tigangira libageli goteba ngambuya mono togo igereria ngakitoko guchigutwe chimu tobekeira nande kobekwa ezi CR12 wana toko barande abaraya bayia ase a factory ya Ogembo rege ana igule mwatebire nga ndigi nande kerogeke ningetiga maroje ando otolero mapi abantu baminto bamumbu alia mangerere iga kambete wetani kaikomi olo mo board member eo tu ale como support ekero kiagenda seito nyari bali kiamo kama kiabelro miaka 13 kiaru kiamo kama giachire seito igao Ogembo indu tuagambire miaka erenga ya intu ngakitore ngakibago torora onye tuasaliri kanganga tabare nga tuasaliri asegete mbatagete kerogekio omuga kondo kwa nubu gavana mboli bobasi tiga abana ba minto na barabunga na intuntororo Esikisi County gabaite bote nolio koligie keroge kita etu ochiama ni nyamache na abonyarete onye kwa keroge kiobo chiama ni bwe factory kwa manya korusu gona abantu ba minto kwa be kirusu omato muge keroge chiba kitolisato intu tu amutio ngatanara bwerusetio esogo kora kuaye performance wana ngobolia bana ba minto barandonsi baligere ere odio muntu ngakiere bamaye ko choro muntu nje nabo liye kerogekio na ande ngosabo mwana minto boika mambiende ka kirikio bo factory kia musinyete tago ta kugambira ji factory satu expenses siabale ntalero igo chikuru esimule expenses chiako ni vinie meeting yeye igo chikuru esimule expenses chiyo chikokoleka na ekatogo tuara annual general meeting mutinyuki andeka togo declare bonus na handi ni mungu wakana yes tali serikali expenses chiacho oleta abantaba hello yes bagerete bali barenga bakuru bakabeke bina kotini ekagera tugari gutura special general meeting yeye e cost na ande kwira nesimule iye kwira nesimule TBK mwaigwo kwa na mandu iye gwenete esike KTDA ne biashara tole ntoli konyara ko besa kuruse government ebe seria ino moko chira muondo mwaliga mora mwapi magali yao nigu lero nanu moja mwakanwa TBK inquiry wali chibesa kuruse serikali exchequer na andi amanyire kuimoka bana yeta control KTDA nenya alikana mamini ige ko control ige bwana to regulate eko ligere eko supervise mpaka private companies lakini ya ikire wana ngeligere KTDA mulegete KTDA ya amanya kogenda as far as ya chiko discuss chibesa chitobwa chirichia election bakwa na IBC boka totaliko ba involved bama kutobekera chibesa milioni 4 tuakane IBC totally involved na alikobolia serikali yaito tigeti gabalemi tuekorere egasi ero igegwana toko twa security elinde togenderere wekorere biashara byaito unless serikali itagetoko komboa sisi munabao komboa sugar factories ogenda mumias the government
gives some assistance. Why can't the government also give us assistance and even subsidy bato? Nalinko boliga kiarangu wakana tolebanga. Ntuanje to mufurahi gusa president yeto. Kito gwaka nebango muna abantu ba mumias. Messi. Intulenda serikali te otorora mabera ekerto chieta asara yako achibesanga. Kamuranje nchena ko boli ko etres mule kyani moto chorete serikali nere eligereri KTDA mune ko ligereria sugar companies mune ko ligereri coffee companies mune ko ligereri company chinde muna mabere mwa na mabere yes aitu ekata uchibesa chigo subsidize what we have.